tänasel Ülemiste keskuse juubeliaastal sai ka topeltking 20-aastaseks. Ehk tegelikult me oleme seda teinud kõigil aastatel, mis Ülemiste keskus on nii-öelda Tallinnas eksisteerinud. Miks ta nii nagu siuke põnev ja võib-olla ka rahvas nagu kõnetava, on see, et tas on nagu siuke nagu minust ülini geniaalne sisu. Aga tegelikult ju see, mida inimesed siit ostavad, on põhimõtteliselt mõeldud selleks, et edasi kinkida. Ehk siis see rõõmu nii-öelda jada läheb natukene edasi. Hästi tore on just, kui kingiks üldse midagi peab ostma, siis inimeste enda tehtud asjad. Ja kui lapsed need ise teevad, siis on ju kaks asja. Esiteks südamega tehtud ja teiseks ka selline ettevõtluskogemus, et sa teed midagi, millel on väärtus, mida sa saad tegelikult ka müüa, mida sa saad teistele edasi anda, nii et ma arvan, et see ongi kõige soojem. Topeltkingi üritusele olen ma nüüd 3. aastat ja see on see koht, kuhu sa tuled tagasi niikuinii. Sõltumata sellest, kas sa juhid päeva või mitte, sellepärast, et see on hästi ilus, hästi helge ja liigutav. Minu jaoks on need inimesed tänu sellele juba tuttavad. Ma näen jälle taas ja taas neid, kes on oma käsitööga siin välja tulnud. Et see on justkui, kui me räägime, et siin täna on, eks ole, asenduskodud, perekodud, lastekodud lastega, siis ongi nagu üks suur pere. Jaa, Topeltkingi jõululaat on üks kindlasti selline hea algatus, et mis ei ole lihtsalt ühe aasta lõbu. Et mõtlesime, tegime ja tõesti sel aastal juba 20. aastat järjest, et see on miski, mis on selline pikk traditsioon. Ja muidugi, mis on väga tänuväärne see, et Ülemiste keskus ka ise panustab ju siia päris palju juurde, et need pered, kui nad siia tulevad, et siis nad saavad ka Ülemiste keskuse poolt sellise rahalise toetuse ja ma tean, et siin lisaks sellele müügile on ju ka need erinevad etteasted, et aeg-ajalt on võimalik kohata oma lemmikartisti. Tõesti, see on väga hästi organiseeritud sisukas päev.